Fa mazava ny arabe andesan-tanana ny ONG, ny mpanamora fa mazoto, ny popinay so mandroso, ny tebiandry sy miteza lambo, ny popinay ao soarano andesanay fahasalama, drafa miheny fivalagna, ny lasakemboky ararizato alohanay isatokantrano, ny ranona fa tena soa, izahay mirahina, i popinay popy malaza, ny mpagnamora sy misalasala, tanay alofany kafe, sy afaka ponay ONG, fa mazava ny arabe andesan-tanana ny ONG, ny mpanamora fa mazoto, ny popinay asa mandroso, ny tebiandry sy miteza lambo, ny popinay ao soarano andesanay fahasalama, iafa miheny fivalagna, ny lasakemboky ararizato alohanay isatokantrano, ny popinay fa tena soa, izahay mirahina, ny popinay tena malaza, ny mpagnamora sy misalasala, tanànay alofany kafe, tsy afaka ponay ONG. Ino ianao ty ra? Ah, kabinera, mangery. Ah, zakay raha manio raha fa io raha da tsy mety aminay aty raha aminay aty fa malio aby io da mbona raha mandoto anazy ko. Kay raha manio fa ratsy io raha. Ah, tsy ararako raha fa tegna rako raha ny raha tegna raha fa tsy savogno nangery atao fa tsy tegna. Da kay saso gn'afara fa tsy mety. Ba ty aby mampadio ataoko io da fa tegna mampiasa WC. Zay zao mbona koa mandoto anazy da tsy mety amin'ny raha manio. Eka, ah, da fa tsy mety raha zay ko. Tsy isasy afara fa da madio andreo biandry atiky zay. Ah, zay da fa madio zay fa bakôry zay mamboasy WC io raha mbo aloto koa io. Ba ty aby malio aby fatragnovana aby io da fa zay mampiasa WC mahatonga an'io. Eh, da fa tsy isasy afara fa zay raha tegna naminy anao agnay raha io ka ko. Ah, tegna tsy savogno nangery. Ah, da kay isasy raha. Misy le ino ty pelaky io? Za lay mangery lay zaho. Nangery? Eh. Nangery dia nampiagna any zakanao ka ino ny rabarato Nangery lay za. Nangery anao? Ah. Bakory sy angarianao amin'ny kafenay io? Tsy raharahako zalahy izy io fa gn'aminay iny mangery kafe Dia nahoana ny veky ny hangarianao amin'ny kafe? Gn'aminay atiky ny kafe tsy raha misy veky hangaria da fa kafe ngao hangarianao agnahivanay WC io zay tsy mangery kafe. Ah, tsy raharahako lay izy io sorovelo. Fa gn'aminay io da mangery kafe. Tsy raharahanao tragno raha. Ah. Iza ndraiky hagnay tragno agnaty veky? Ataoko tragnonano vo sy ela izy io fa ataoko raha tragnotragno voivoy zaza vo sakandrokandro zaza izy io fa tsy ataoko ze raha angarianjareo. Voivoy zaza raha ny tragno sahala amio tokandavy io zany amy hoany isak'andro amy hoany. Toko Ah. WC io zany tsy naharegny WC amboarinay biandry. Ah, lay sorovelo da mezafady lay sorovelo fa tsy fantasony lay izy io. Ah, da gn'azafady e za, gn'azafady fa da tsy ekeko ny kafeko hangaria manao an'io. Mba hainao zahay io zao be zaho zao ny tay hanga ny kafe ny tay bao hitanao eran'ny kafe io. De hanao avao mba midiny, mila atasena anao mba hitanao mba membomembo tay mba gn'arabe iny mba membomembo tay kafe io. Mba izay magny raha tegna homba an-dala tsy maintsy mahare hasy tay momba amin'ny lala. Ah, ah, gn'aminay io sy da fa gn'ahiny gn'aminay io sy ny tsy fa magnano da fa mivena avao zay, Ah, da da fa mivena amizay. sarotsy de azafady zay da miala Tena azafady lay sorovelo. Ah, gn'afara da ka hisasy ny falatasena agny, da ho sahaly sy hivena mba tianao WC-nay raha. Eka. Nagnino anao tsy mbola kira? Nagnino anao raha? Marikio? Ninonao marary? Mitsonao? Oh. Oh. Ay mangatana sekarang marary anao raha? Ah, tafalian kira nandoano fa mitsonao zay da mikerikery. Oh. Oh, balaiky ray teo. Hello. Ah, da salama anao raha. Salama raha. Oh, banana koa raha toy sy ny aretinao tamin'ny raha fa sy lany ala ma da nagnendrika anao ela be. Da nakosiko na leo raha igny. Eh. Da tena nakosiko raha igny ohatran'ireny fa narary anzao leo e. Narary. Narary fa tsy io nahafo anazy io. Nindrano laha tagnaisagny da rano nomiko. Na nindrano da nanja amizao saky zaho da nahazo tsy fasitay amizay zaho kibokibokony rano laha tamizay izy raha. Azo tsy fasitay raha tragno amizay da da sy nagniko raha. Eh. Eh, laha ty tragno da sy aha. Oh, ay koa Da nagnitikitika akôsy zay da masaka amy renirano agny fa sy mbo sy misy vovo zay io. Eh. Mbo sy misy pôpy zay io, zay mahavoa anay rano igny. Eh, pôpy ma aloha dia tokony ilainao fe ny milohan'ny pôpy ny fampiasa WC. Aminjareo mbo fa misy mampiasa WC ma mbo sy misy. Da mampiasa WC zahay, da zaho zao indrindra zao mampiasa WC da WC ny étagère da amboariko aby io. Fa tsy misy raha fa da fa ze rano zao zany gn'araky ny tafiditra atsoko da zay zany nahaveo anazy. Nahavoa anahy. Eh, rano nahavoanao feno da miararaka an'izay vao anao eo zany mampiasa WC, ny ilany azy mampiasa WC da tokony hitragnina koa zany ny ilany tsy mampiasa igny so sy manahaky microbe ny tokantragnonao. Eh, de aby io koa zay fa de mampiasa WC koa zaho de ataoko rano izy. Oh, izy io zay raha tokony de mampiasa WC zaho a. Da misy koa tsy mampiasa WC, mbo minday raha tagnako igny da mbo minday magnatragno koa agny de mampiasa ao. Izay seky zao da tsy maintsy ho zakako aby zay fa ohatsy mikasika amizay koa izy ho zakako aby koa zay fa za manko nalisa amin'ny rano zaho agny. Feny mikasika amin'ny WC koa izy da za da mampiasa da magnamboasy ary da madio aby tokotaniko. Feny mikasika amin'ny zay nahavita zaho ny mbo sisy koa gn'ilako ao da mbo tsy nahavita da zakako aby koa zay leo fa tokony marina zay raha. Eh, ay koa ma fa da salama ndraiky anao fa Sandry da tokony marina natao fa da sy fiainana kanany eo da agnisan'ny debodeboka ao zany ny fotoanao nagnatanana tany Arary zao raha sandry raha. Nagnino tainao fiafiavo io? Mivalalay zaho. Mba raha fatra sy oragny fivalagna. Mivalalay zaho da fa kidikidy avao jiaby atiky io. Ah, nanao kory loatra anao nanao an'izay. Mivalalay zaho. Manifa sabo lay jeny troko za. Magnamboara be. Tario lay za, miao rano lay za, miao savo lay za nasako tagna lay. Manifa lay troko za fivalagna. Fatra sy lay raha manao ho zala. Manifa valagna lay zaho za. Manifa lay troko za. Manifa troko za. Da maharary lay io. Marary lay zaho zo. Fatra sy raha manao. Pousseo lay marary lay zaho lay. Pousseo lay troko. Ayangao eky teo fa fiatanako anazy. Za hagnano anao ô. Manifa lay troko za. Fatra sy lay tainao aby ny fiafia io. Taiko aby lay io manifa lay troko zo. Ndesina tragno agny lay ty. Ndesina tragno ao eka nasany tagnanao. Tagnanao ô lay. Agny ndray. Zegny savony sy vita sasa. Lay zaho zao lay. Marary da tena marary anzao sao velo. Ndesina andragno ty. Marary lay zao zala. Oy. Fatra sy raha nanao teo zala. Za tamin'ny ratrogny zao nahiny sy fatroko miharo fivalagna da tena nivalambe io fa sy mba atao somongamonga avao. Fe sapako aloha ny nahazo anahy amin'ny fivalagna an'io fa olo sy magnamboasy WC io nahatonga anahy ko nivala. Satria zaho mampiasa WC, de mampiasa WC zaho, sy vitan'izaho mampiasa WC mangery agnatin'ny tragno kabone ao avao fa no sy mangery tragno kabone ao koa gn'olo miharo tanàna amy tegnany io. Hanigny akohogna amizay ny tainerany zeky gnagny dra. Mamata mandesigna akoho magnatragno da mbola mampivalana anahy avao koa zay satria azoko hanina koa. Honan'izay ny rano, rano maloto igny manjary minday fivalagna ho anahy. Ny rano indesigna akoho lahatagny tay indesiny magnandrano agny, indesiny magnatragno ao dra igny avao koa mampahina arety fivalagna anahy. Ka noho zany mba hialana amizay fa zaho anany zao fa mba mihasoa, mba hialana amizay samy magnamboara WC aby isika miharo fatrange raiky eo, miharo tanà zay. Fa sy mamono anahy ny mamono ny mahavita ny sy mahavita WC io. Zay ny zakako aminjareo, misaotra tompoko. Za mizaka asika farasy mahavita WC. Batake talakesinjareo maseo ko matai ho. I hoky gn'ahinagna ko matai ho. Izy manany hoky sy vitan'izy amin'ny izy mikohy tay ho e hoky avao. Fa indesiny agn'apondra agny io. Indesiny ho tombony ho, indesiny ho vavany ho. Hagnamagna apondra agny. Io mahavy sy fahasalama asika anatiky manifasina azy ny fivalagna miaraky ny loha. O akoho mikohy tay ho. Mba angatahiko azafady farasika mba magnamboara WC tsirairay aby. Se sy mba bakoezigny akoho sasy ny tay. Mba tsy avy agnatin'ny tragnosika anagny. Sy mba avy agnatin'ny ampondasika anagny. Mba zay gn'angatahiko amintsika mba hagnamboasy WC fa io avao gny ahisika sy hagnamboasy WC isika da mbô hanisika mandrakizay ho tay. Ko mba azafady amintsika mba magnamboara WC zalahy se sy mba avy amin'ny tragnosika anagny tay hô. Sy mba indesin'ny vavanao ko miaraka amin'ny tombony hô. Za lay manentana anareo tanàna sy nangany eto hô soa velo mikasiky ny fahasalama. Ny fahadiovana se ny fototsy ny fahasalama. Fa ny fahasalama zao tsy avy avao no tsy tegna ny madio. Mba magnamboara WC andrareo, mamafa tokotany andrareo, magnamboara tazera, mba vinangery manasa tagna. Indrindra indrindra fa ho lalitsy hô hananiky hô tiako hozakana aminao sady ambarako anao. Iarahantsika mahita ho lalitsy io hananiky hô fa izy hô. Agnatin'ny vilagny misy katokatoky hôky ny lalitsy ny hanany zao re soa velo. Io amizao gn'avy zananao lahatagny ndra homana avao. Mba hanao apelabe hanasanasa ny lalitsy hô fa mangoriha anao. Fa ny zaza dravy homana avao. Tsy vao ny zaza fa dre valinao gn'avy lahatany fa homana avao. Ko zay izy entaniko aminao io fa mamparary troky ho lalitsy hô minday raha maloto lahata zeky agny angaresika na zeky agny io. Minday tay lahatagny io. Mandeha amy rano maloto io. Lahatagny izy dra avy agnampondra io, avy amy vilagny hananiky hô dra homana avao sika dra mamparary troky amizay io lalitsy hô minday microbe io falotoan-dratsy io. Aiza magnarahara anzay zare Claudine. Fa dra fa ho nihinana avao izaho. Fa tsy voan'ny ny zaza fa dre zaho dra fa ho nihinana any avao fa zaho tsy magnarahara an'io hoa. Bôto lalitsy hô. Fa dra fa narovako tagnanagna avao dra fa nihaniko haniny. Kay zay ny mahavy ny sifatroky io ho lalitsy io kay minday tay. Tsy mba hitako mipitipitika amin'ny katokatoky io seky ny tay indesin'ny lalitsy iny ko dra fa arovako tagnanagna avao dra fa ho nihina zahay. Kay zay izy io kay zaho lay tsy magnarahara ndray fa zay ny nataonao. Miay WC lay zahay fa izay fa dra rendreko aza zay dra fa maharendre avao zaho amizay feny mbo tsy araharaha tegna ny raha igny hô. Nao miay WC gn'olo. Fa dra fa hanao mizaka zao seky va fantarategna ananazy hô. Miay WC lay ny nahinin'olo sy potipotehan'ny ny lalitsy lahata amin'ny taigna agny amin'ny hanitegna. Dra magnamboasy lay zahay Claudine fa izay izy. Hanao lay sôry velo no fa magnamboasy WC hanao. Ny fa zasy mangery agnatin'ny WC hanao dra dre hanao mandeha magnagna isagny zao. Fa mahalay fa mahasiaro megnatsy hanao sady da tena malaiky hanao hangery amy zekigny avao. Fa dra fa mahasiaro megnatsy hanao fa tianao dra amin'ny WC agnaty hanao vao hangery. Soa lay mikabone agnaty mangery agnatin'ny tragno kabone fa hanao manao an'io zao ty lalitsy ty hô. Ka ataonao raha moramora ho lalitsy hô fa dra maloto. Tsy fahadiova indesin'ny lalitsy fa fahalotoa. Mandeha ny tain-draha, ny tain'akoho, ny tain-giso. Ipetahan'ny lalitsy igny zay, ny rano maloto ipetahan'ny lalitsy igny zay. Indrindra fa ny tain'angare lahateo ma dra ipetahan'ny lalitsy igny. No avy lahatagny lalitsy igny. Tsy raha mandro ny lalitsy. Fa dra ny vatan'igny avao dra avy dra mijevony hanany kitasika erasika mahita agnatin'ny katokatoky hô. Homana amizay ny zaza, homana amizay. Tsy vao zaza fa dre tegna dra homa. Ko ka arovanao ka ataonao zao hahafaka anazy ny harovanao manan'io fa tsy mampalio anazy fa tsy rano lay ny tagnanao hiaro anazy manan'io eky ny hampalio ny faloto ny tay indesin'ny lalitsy igny fa dra ny magnamboasy WC avao ny fangalan'io. Dra misaotra aminao fa ho nagnanasanay amizay fa zaho tsy ho nahasiaro anizay aho. Dra fa tsy fantatsinay atiky igny fagnamboaran'ny WC zao. Tsy fantatsinay atiky zao haloto ny lalitsy mipetaka amin'ny haniny igny. Fa dra fa ho nihinana avao. Fa amin'izay ny hanao manao ananzay dra misaotra aminao lay Claudine fa ny rasy ny raha ambaranao zay tokony raha hahasoa tegna zay io. Dra amboarinay lay zay WC zay. Dra hinay ny ino aby koa igny fahamaron'izay. Dra fa ny WC avao. Maro lay fahamaron'izay fa tsy WC avao dra fa izy zakako zahô. Ny WC raiky. WC lay tragno kabone io. Dra tazera. Dra mamafafatrange hanao. Ny manasa tagna, ny favinangery dra manasa tagna. Alohan'ny hihinan-kany dra manasa tagna. Zay lay ny fahadiova. Zay gn'atao hô FTTF. Zay ny fototsy ny fahasalama, ny fahadiova. Laha tamy fahadiova hanao zay vao mahavy ny fahasalama. Mihegny fivalagna no fa mahavita zay raha zakako zay hanao. Dra misaotra aminao fa dra tsy mandrisy volany raiky za magnamboasy ze WC zay hô. Dra sahala amizay raha nambaranao aby zay dra fa azoko aby lay zay dra fa miditsy amy saiko aby zay. Dra tsy maintsy ambarako ny zanako aby zay fa za hihaly ze WC zay tokony ny maherimbata. Dra isora lay sôry velo hanao mba niheno zay zakako zay hô fa zaho za dra agnisan'ny tiako zaho mba hahavoatarika asika anaby zay mahatonga anahy manentana asika anio. Dra misaotra lay hanao sôry velo. Ino ny pelakeo? Mamafa fatandria zaho raha. Mamafa fatandria. Itony lay fara lay jareo lay fatandria lay. Itony lay resaky fahadiovana amin'ny fahasalamana io. Sy gn'akondro amin'ny vilagny io vao lay sasany vao sy WC vao gn'amboary. Io resaky fahadiova. Izy ito. Eko. Donc mangery WC hanao. Ny fatandrianao maloto. Gn'apondranao haloto. Da ito aby ny dikan'ny fahadiova miaraka amin'ny fahasalamana. Eko fa io koa ko io azo aminay ah. Zay izy fa da tena mahasalama tsara ny torasiri ny vitanao. Mahasalama. Ee. Ino lay natahinao? Zaho lay mamafa. Fa kay soa lay fafafatrange ahinao? Soa lay fafafatrange fa mampandroso fahadiovana. Ah, mba ianarako koa lay io ny avy aminay agny fa tsy misy aminay agny ma lay io. Zay lay laha tamin'ny namafanay patrange nanasanay gn'ampondranay da tsy misy raha malotoloto sasy zahay da tsy misy ntronay da mazava soa. Kay, ino zay lay izy ko da magneky marina ho anany zay fa gn'avy aminay egny lay za da amboariko lay tiky. Io zay anany zegny le disinay da tobitoby amin'ny fotony aby eo fa da madio sara da tsy misy raha mbo manakosokosiky ny tronay. Saotra lay natafa nagnome sopapa anahy amin'ny ny raha soa amin'ny fahadiovany zay. Ino lay hinao teo? Nasa tagnana amin'ny savon lay zaho fa maloto ny tagnako. Avy namafa fatrange, avy nangery WC na olo saby avao zay. Maloto loatra seky. Zay seky hamatahia agnatragno agny zay mazary indesina tragno agny avao zao ny loto tagna avy nilata WC igny namafa fatrange igny. Zay nasako anazy io. Io raha nahindrareo tiky Ie, no de fa sasana amin'ny savon. Fa tetô magnade magnay WC tegna tsy manasa tagnana amin'ny savon da mbô maloto avao. Ny aminay agny lay tsy miahy an'io lay. Ay da io se gnahinay tiky sady da ho azavanay aminjareo koa soa mba hitanjareo koa fahadiovana io tiky. Ah, dra misaotra anao lay fa tsy ahinay aminay agny taho. Fa raha hombaranay aby an'ito. So hanao fanahita ao da tsy maintsy mizaka aminjareo agny koa. Oh, hasoan-draza lay ho. Eh, io zao ny fahadiovana aminay atiky. Ah. Ino lay gnahinao Claudine? Zaho lay sorivelo mamana rano, mampandevy rano ino aminay. Ino koa gn'ampandaveza rano? Gn'ampandavezako rano zalay zahay masaka amin'ny rano be igny avao ko no fa mora ny gn'andro mangery aby zahay eran'ity tanàna ty aby zanak'olo eran'ny tanàna ty aby dra indesin'ny rano vohitsy igny amin'ny renirano agny ny tain'angare igny. Avy amizay mitovy koa zay dra bo igny avao koa tovozinay lahatany koa ny rano maloto igny. Rano misy tay igny avao koa inominay ahandroanay. Mba ialanay amizay se lay sôsy mba hinomanay an'igny ampandavezana se lay ty rano ty ho soarivelo. Dra ampangasiahiko amizay seky izy anany koa ahiko agnaty tsoha mandevy dra ahiko agnaty tsoha mandevy dra ahiko agnaty tsoha. Dra gn'avy eseky ny zanako lahatany dra fa minona avao fa lombofako eo avao ny rano agnaty tsoha ny viavy nampandaveziny igny. Ay za lay tsy magnarahara anzao fa zahay dra minona avao dre zahay fa avy lahatagny ao masaka dra fa minona avao zahay fa tsy magnarahara anzay ampandaveziny ny rano. Ampandavezy lay sôsy mampanifatroky toko zay lay indesy andrara amin'ny fivalagnana igny io. Fa za lay fa ninona ao ratrô nino tsy nahaligny ao lay tsy nahaligny fanarano fa nilany ny rano nafana taminay teo dra. Avy eo dra ninona avao na nifasy anao mitroko na nifasy dra. Eo za tonga saina amizay agny za nino-drano mangasiaky tsy nampandaveziny igny tiky rano misy microbe. Ah, igny amizay za vao nandeha nampandevy ade nampandevy eo fa manifasy igny mbô tasasy. Ay za tsy mahafesa anzay fa dra fa kay mampanifasinay izy io tsy ampandaveziny ny rano. Tsy fantako zay fa dra fa minona avao zahay. Zay koa izy da fa hinay koa lay zay gn'afara. Ampandavezina zalay ny rano so maty microbe. Dre io dra mbô mahasarotsy anazy ny ampandaveziny io. Fe ny zanako seky malaina no sirop fa zahay dra ndraiky azo lahatagny rano dra fa ailina agnaty sirop avao, asia sirop ny rano dra lombo vita haroharo dra lombofana amizay. Dra fa igny avao inomanay morovaly fa ny zanako malaina anazy isia sirop dra gn'anazy asia ampandavezy io. Dra fa gn'ampandavezy eo no efa ny olona atiky fa ezao eo haifa anze sirop zay hagnaivana anzay fa dra fa gn'ampandavezy eo raha efa asika anaty. Ay fa manao anzay dra mampandevy rano vilagny be roa aminay avao dra ampandavezako rano zay hahinay finomy. Fa zahay olo raha roa telotelo manko so ho vitan'ny rano sohoany raika avao vilagny raika avao dra roa vilagny be gn'ampandaveziko mandeha ao magnagna isagny. Misaotra aminao lay Claudine fa naharagnesako an'izay. Dra hanao lay ny raha hanao mba nisangasangana aminay etiky fa za lay dra tsy ho nahafantatsy ny fanjakanao zao ka no tsy niteo hanao nagnatina anahy etiky mba soa sika ro lahy zao zalay mba miresaky mba mitantara koa zaho zao dra fa igny koa indesinao koa magnamy havanao agny koa. Zao lay misy anjareo magnahy ze karazan-ze raha ze mampandevy rano. Zahay lay Amangibe lay misy anay Soarivelo. Amangibe raho. Kay ay fazoko lay zay da fa hinay koa lay zay gn'afara da misaotra lay. Ino raha ty raha hinao teo raha? Gn'ahiko raha magnamboasy trano kabone raha. Oh, magnamboasy trano kabone raha anao hô. Magnamboasy trano kabone za atao. Ino se raha gny tombosoa hitanao amin'ny trano kabone hô? Gny tombosoa hitako amin'ny trano kabone igny da amin'ny tegna salama zany ny tombosoa hitako amin'ny kabone igny fa satria maro zany gny fahasalamategna aminazy io. I tegna anie salama da salama zay fa satria sy miparitaky sasy ny tay. Ny hitantegna aminazy io mahasoa ny trano kabone igny, za zay nampiasa anazy elaela za zay da fa ela leo tsy nandirako amin'ny dokotera zay fa satria salama ataoko tegna marary za magnagny io. Za saiko ohatsy vata nagnamboasy raha tiky za da da fa fagnafody vola taminahy avao tamany dokotera da fa ela zay fa sy mivanga fanafody sasy za aminazy. Zay zany ny tombosoa tiako amin'ny WC tiako amin'ny trano kabone io. Dra fa zay avao raha tombosoa hitanao aminazy da sy mba misy koa mahafahafa an'izay. Zay ny raha da magnadihady andrareo mba tianay ho fantatsy aby tombosoa ho hitandrareo agnatiny ao. Zay ny tombosoa hitanazy za da maro sady ho zakategna fa satria ny tombosoa hita aminazy da mikasiky sy ny raha zao kao fa mikasiky amin'ny tazera aby zao ke da fahadiovana aby zay da sy misy microbe zany ny sakafo sakafoantegna amizay. Tombosoa hitantegna aminazy da amin'ny fatrangetegna sy misy tay miparitaky sasy da salama zany tegna amin'ny fatrangetegna. Misaotra anao. Ah, ino raha teo raha? Mialy ty WC teo le za fa simba le raiky ty. Fa simba seky teo sarotsy moa fikarofan'igny fandavaka agny io. Da aleo se za mamoro vaovao koa fa ty raha tiky raha fa manahirana anay atiky gny fa zasanay gny mangery amy WC io fa sy zasy mangery raha malo hagnary tay amin'ny hoka agny sasy zay fa da fa aleo manao mialy vaovao koa fa simba gny raiky igny io. Ah, iza se raha ranao magnamboasy ty raha teo? Lavoty aza raha. Lavoty. Eh. Eka ay. Aio se raha ko na simba raiky eo teo ko nanakory? Taninay ty tany be andro, tany moran'andro. Gn'aminay aty keo seky raha falafa hoka avao gn'ahirindriny. Ko no fa mihotraky ny falafa egny da sarotsy aminay koa se mbo hangaroka an'igny andavaka ao koa da aleo mamoro vaovao ndraiky koa fa mora aminay aty avao ny falafa. Eh, misaotra aminao za raha fa raha nagnamboasy ze na mbo nahasiaro ko anao nagnamboasy anazy teo da fisaorana misy fa raiky ngao fa nahasiaro raiky teo simba anao. Fa sy zasanay sasy gny mangery amin'ny filagnahisa amin'ny kafe igny agny fa fihinananay hanina koa se ny kafe igny fa soponinay gn'ambany. Aleo se zahay da fa mangery agnaty WC avao fa raha fa zasanay gny mangery WC. Eh, da fa fisaorana misy. Ino ianao ranga? Magnamboa WC teo fagnamboasy tragno. Magnamboasy tragno. Eh. Aizio se fanamboarin'ombiany izy io? Fanamboarina fa Fa ela. Fa ela fa migny fa misy 5 volana amam-bola. Iza gn'agnaranao? Agnarako. Eh. I Manahira. Manahira? Eh. Ka zay gn'agnaranao Manahira? Eh. Da manahirana anao za tsy fagnamboara WC teo. Eh, Manahira tsy manahirana anao ty fa italiako fadiva. Tsy manahirana anao? Eh. Eh, zay seky ny tiako zay fa. Eh. Sao mba hireko fa kay zo tsy manahirana anao ty raha tiky fa tianao fagnamboarana WC igny. Eh, tiako. Fa nisimba izy io teo da amboarinao ndraika koa. Eh, nahiny rivotsy igny. Fa nitianao fa fangariana WC tamin'ny taloha. Ah, tiako manda. Eh. Da gena amizao anahy. Tsy tapaky. Zay, ka Eh. ny raha fa simba da mbo hagnamboatry ndraika koa hanao. Eh. Ay akory. Manahira zao gn'agnaranao? Eh. Ah, bezao misy anao. Ah, i Masenaky. I Masenaky. Saotra aminao. Ino lay inao rapela? Za manasa lasety. Kasika amin'ny fahadiovana. Ka io agnain'izay fahadiova zao vô? Io agnain'ny fahadiovana io. Ay henarako koa lay gnaby aminay agny a. Eh, miahy zaho ko ampianasa anareo agny ko miriany gn'ahiko. Ah, misaotra lay. Iza lay gn'agnaranao? Rabao gn'agnarako. Rabao anao manasa lasety io a? Eh. Ay jenarako soa eo fa zay ady amidre mipetripetriky ny lalitsy ny lotakany draho manavo zay. Kay soa kay malio. Soa eza io. Ah, misaotra aminao lay Rabao. Nagnanasa anay amin'ity fahadiovany ty. Ranonay etika koa ilay andrareo Claudine. Masaka lay zay, masaka etiky fa ratsy ranonay io lay. Ino maharatsy ny ranondrareo malio ho? Malio ino lay ny rano gn'andromorany indesin'ny rano agny ny rano vohitsy magnandrano agny aby ny sain-davy eran'ny agny tain'olona aby eran'ny alakafe igny ny alan'ny tsisy de raiky ny Ay fahasaka amy ty popinay teo handrareo. Ifahasaka amy ty popinay ty ho. Ba tio andraky nanangananay pilaky ho. Tsy andiana akoho gneto. Tsy andiana agn'omby gneto. Tsy amania gneto. Tsy anasa gneto. Zay ny fagnahivan'ny ty popy ty ho. Raha azavako aminjareo zay fa anjareo fa tsy asaka andreno rano agny handrareo. De azavako aminjareo zay fa zay nanangananay pilaky Claudine. Fa tsy amania gnegny da zay tsy hisy falotoany ty popy teo fa tsy atao amin'ny vesiana avao ny atao halahaloto fa de ty popy ty ho. Fa tsy asaka andreny rano anjareo fa asaka amy popinay teo da ao hanjareo tsy hamany fa igny misy rasa amy pilaky ry. De nagnaivanay pilaky ho. Tsy anasa gneto tsy haloto. Tsy andiana akoho zay maherana anazy io. Tsy andian-damo. Tsy andiana agn'omby. Da misaotra anao fa defa hagnaraky gn'ahindrareo zahay. Aiza koa pila masaka teo mba namanjareo koa. Vanay eo. Avanjareo koa i eza koa misy an'hodra masaka ty ho. Mangibery. Bo mangibe avao koa. Ba olo magnano koa raha hanjareo raha. Hanjareo aby raha nifanina hasaka amy ty popy ty ho. Ay ne boza lay nagnamboara stranazy io tokony zakasy ka. Aja fanzakako zaho a. Ao sahaly anjareo tsy hamany. Ao sahaly anjareo tsy ny misy hagna hinday akoho lahatany hondesina tagna vao eo hangany ho ao sahaly gn'agnombindrareo tsy handia amin'ny popinay tiky tsy hampaloto anazy. Ao sahaly ny lambondrareo drambe ny lambondrareo amorokorakindrareo ho. Ny lambonay lay sorvely tsy megnetiky. Fa ny popy lay sy bakeny baravo lay andrareo zay sy nahasiaro tamin'ny taloha mba fa mahasiaro masaka popy koa fa mba ho voatarikindrareo amy ty fahadiovana amy ty fahasalama tiky. Ay ambarako seky zay fa izay masy raha ho fantatrindrareo zay fa ino magny mahavy ny pilaky igny ho. Dagny tsy mahay taratasy fa tahaka ana mahay taratasy zao da azavako aminjareo ny vakin'ny pilaky misoratsy rikegny. Fa anjareo manko magnety ny sarigny avao fa tsy fantatrinareo ny soratsy igny. Azavako aminjareo aseky igny. Farina izay e. Tsy vao zay lay fa dria andrareo misy raha efa mifampifahezandrareo mikasiky ty popindrareo tiky dra magnaraky lay zay dra ambaraonay avao lay fa zahay lay tsy hino rano boty ho sasy zay rano maloto misy tay ho. Fa dra fa manomboka amy masoandrondroany zao zay sorvelo dra fa hasaka aminjareo tiky dra fa hikambana aminjareo tiky. Misy raha fampifahezandrareo amy ty popindrareo teo dra vonony zay hagnaraka an'izay fa mba hialany amy ty fivalagnany tiky lay fa zaho ratrogny lay na nininy rano maloto amy andromorany igny sorvelo dra na nifasaby dregny troko. Ay zay ay kôry fa dra fagnambarako seky de ho fa mifahasaka etiky dra fa izaho dra ambeno ny lambondrareo tsy handia amy ty popy teo fa izy io manko dra mbô hagnaramako izy io hamahisana anazy. Fa izy io nangalarin'olona agny aby ny fahisinahiko igny agnaramako koa izy hanany. Dia lay zay sorvelo dra manjaka aminay ianao fa fagnarama anazy se mba fahamarinao mandoa ny karamany ty fahisy teo fa zay dra fahasaky apopy etiky fa tamin'ny rano be igny zay nidodododo aby ny tailata angaren'olona kalamazana agny izy aby niepoepo amy rano igny aby koa nasakana narary aby zao zay da zay hiaregnanay popy aminjareo. Eh, zahay seky da zahay ma mandoa rary zato isaky ny isam-bola. Zay masaka amy ty popy teo zay hazavako aminjareo fa za magny président ty popy teo. Satria za mamahisa anazy ny vola kesy arary zato isam-bolana igny igny alohantsika amizay hasaka amy ty popy teo dra arary zato isam-bola alohanay amy ty popy ty. Dra pangala boaho aminay lay ny olo mipitaky ny tosan'ny popy zay fa dra mandoa lay zahay lay. Eh, isatragno seky. Eh, dra mandoa zahay isatragno andavagny arary zato. Isatragno arary zato isam-bola. Isam-bola. Fa tsy isan'olo fa isatragno. Ah, dra misaotra anao lay nampahafantasanay amizay lay hanao. Ay za se lay mba magnontany anao azafady mba eza se lay gnarany popindrareo ty ô. Popinay ty ô. Soa mandroso aligny. Azafady lay haligny. Io de Eh, soa mandroso lay gn'agnarany. Eh, soa lay zay fa dra toko zay za lay hiasakany aty ka fa mandroso aby izy ka hanany zao fa mikasika amy fahadiovana aby zahay. Da fa mahatarika anay lay handrareo. Zay fa mahaiza ka lay Claudine zay a. Aja fa izy Zay fa mahaiza ka handoa vola rary zato isaky Tsy hagneka an'izay anjareo. Tsy hagneka an'izay anjareo dra fa zay gn'ambara. Ny hagneka an'izay anjareo dra fa izy eo rary zato isam-bola isatragno. Ay dra fa izy zay lahireo sika masaka aty dra fa rary zato isam-bola zay gn'aloha sika. Za lay javoniny. Dra mandoa lay zahay. Za javoniny. Ka manao vonivoniny avao. Dra ka Ah, dra megnaka mandoa lay zay fa tsy manao zay. Tsy hitanao lay zay tsy andoa dra fa fisaora lay gn'atolosanao lay. Izaho miresaka aminjareo ho fa hagnazava aminjareo amy ty popy ty ho. Ity ho. Magnodidiny ty popy teo sy azo mania, sy azo angaria. Da izy zao nahia amity hoky. I hoky da henoinjareo ho miaraky mahita asika mamany izy io, mangery izy io. Sy azo hina amity popy ty keto zay. Fa maron'izay ty raiky ty ho. Da mbo mampaloto anazy koa izy anasa agnatiny ao ho. Sy azo anasagny eto, mbo mampaloto anazy koa zay fa manasa andreny rano agny hanasa. Da ty raiky ty ho. Da mbo mampaloto anazy koa gn'andihanan'ny biby, gn'agnomby sy gn'akoho sy ny lambo. Izy aby zao sonorasy ty. Nala sary ho. Da sy azo magnodidiny ty popy ty kato, hangery izy amignao. Izay hampaloto ny popy gnato. Izay ny hazavako aminjareo zay, hanjareo eto aby. Zahay rangahy mangata-dalana aminao zahay fa hanentana aminjareo masenake atiky vasa mahazo avao mangataky. Mahazo. Mahazo. Iza zao gn'agnaranao? Simeha. Simeha. Mipetraka aiza hanao? Masenake. Masenake eto. Ah, misaotra anao rangahy fa zahay io dranarikarika ataonay sy ho nandray anay hanao kay anao mandray anay da fisaorana be gn'atolotra anao. Fa ny liana eto zao sy lia fanentana raha hafa hamarikarika asika fa mikasiky ny fahadiovana avao zay ny liana eto. Hanentana asika ny masenaky na ampela na lehilahy na zaza mba hangery amin'ny trano kabone aby isika. Fa io fahalotoan'io zao mitariky poizy asika an'io tay miparitaka eran'ny alakafe io. Voalohany indrindra asika biandry masenaky nanao fety tamin'ny lakilasy tandakilasy tegny fety ny WC nipoaka hatrandafy agny ny ilazany ny fetsika ny biandry fa nahavita WC sika nidanga 100 mahery 100% azo sika nanio. No magnety ny sary igny tegna hanano zao vao magnety asika hananiky zao da tena mahatsiaro megna sy zahay mpanenta mikasikasika amin'ny sy fahavitasika ny WC fa nivorotraka azy. Nitahetsika kamo koa misy kilony sika fa malay hangery agnatin'ny WC igny ao misy kilony igny koa nitahetsika da namata nivorotraka aby isika. Mba mangataka anjareo zahay mba hialasika namoreto mpivalagna anio fa nitay miparitaka agnala kafe agny taloha egny mbo igny koa mahavy misy hananiky zao. Rasy ese zay fa ty andro ty zao mora mangery isika nagnaisagna amin'ny kafe igny agny. Mora ny gn'andro mandeha ny rano vohisigna amizay mandeha magnaminy rano hinomisikana igny agny. Avy agny andreny rano agny ny tay igny. Minono amizay avao koa asika mitovy rano. Misy aza asika dra asika hasaky eo mangetaheta eo noho eo dra fa minony eo avao. Mahoana amizay koa gn'akoho mandeha koa gn'akoho zao mandeha mangery isika nagnerany gn'ala kafe igny agny mandeha koa gn'akoho homana anazy kafe agny koa. Sy mba vitany vavany gn'akoho nihinana agny ny tombony ny sipaisipay fa indesiny gn'akoho milagna tao koa ny tay igny mandeha amin'ny gn'apondra amin'ny vilagny an-tragno atsika koa. Manjary mamparary asika zay mampivalana asika mikororoaky mivala asika no mandoa manifatroky te ao tafidy sato ny fahalotoana amin'ny tay nangaresika nazeky agny indesiny gn'akoho milahatagny indesiny rano milahatagny magnamiherina trosika anato ndraiky zay mahavy ny areti-pivalagna an'io. Tamitsika nahavita WC igny zao fa niheny ny areti-pivalagna tamin'igny. Tafaran'izay tato vao nivorotraky ny fagnamboarasika ny WC igny. Zahay magnety antsika amin'izay da fa hita fa ho avy ndraiky koa ny fivalagna ny maro olo nivala tamin'ny fahavitasika WC igny. Ko zay zao mba hanetanako antsika na fokonolona eto Masenaky eto. Misaotra anjareo Masenaky eto zay niheno anahy sy nampandroso anay enina mianadahy mianabavy eto moreny morizay eto. Honan'izay havasika avy atany lavitra. Da isaora be dia be anjareo eto aby. Saotra tompoko. Zaho zao manentana anjareo apela amin-jaza koa eto an-tanàna Masenaky eto ahoky mikasiky ny fahadiova. Mba mitalia ny feondrareo koa zao zaho. Fa teo za taloha niresaka aminjareo dra na mba ny lehilahy koa namaly ny zakako. Sady dra zaho koa namaly ny zakany rangahy Simeha. Amizao koa zaho mba te hahafantatsy ny feondrareo apela amin-jaza koa dra andrareo apela amin-jaza koa zaho mamaly agnanahy ny resaky. Fa tsy de agnanahy avao handeha ny resaky fa mba soa koa mba agnandrareo fa mifanakalo hevitsy tsika anio. Sora mena anao amizay. Nitiavana ny fahadiova. Andria gn'akoho magnakafe agny. Indesiny magnisaky tay amignagny izy misy miditsy an-tragno misy hanitegna. Mazary many fa tsy nahitegna amizay miditsy eo raha maloto. Gn'agnaivagny WC. Mandia tegna magnamiditsy amy WC agny laha ta manasa tagnana amizay mahazo misakafo madio tegna amizay. Zay gn'atorona aminao. Misaotra anao laiko iza se lay mademoiselle gn'agnaranao? Agnarako dia isogna tegna. Soagnatena ny agnaranao? Eh. Hanao mipetraka masenaky taho? Eh. Eh, zanak'olo eto anao? Zanak'olo eto. Eh, misaotra anao lay. Iza koa mba hanahaka an'izay koa zao na lehilahy na ampela na zaza na be mba mamaliako fa mba soasoa ny miteno anazy zao zalahy. Anao zao drafa mitagnanao koa sanganao fa tsy Ah, tsy mahay mirehaky iaho koa. Tsy mahay mirehaky. Asary. Izy io masaky mba mahakasikasiky trasy io zany da ohatrohatry ny ataoko soa avao zany malio izy hafa. Tena zany lasa maloto ohatraohatry ny raha lasa marary zay ny mota, ny mahakasiky ny kiboty. Soa raha ny fahadiova za da tena manantena fa soa zany ny fahadiova. Zay gn'anahy ny teny. Zay amizay zao zaho da soa raha hanao fa mba namaly koa fa mba feon-dehilahy koa zay. Sika naby tahoaka amizay zao. Mifavinangery laha tagnaty WC agny zao sika. Tsy dra vitan'igny mifisigna avao sika fa gnavy eo koa mba manasa tagna. Fa ao ny loto igny mipasaka ao ny tagnatsika an'igny laha taty fa tsy vitan'igny zekigny avao raha fa ny tagnatsika gny nanesy anazy tao ndra. Sasasika na ny rano misy savon koa atiky. Rano vao savon nasasika ny tagnaty asika. No tsy mana savon sika. Lavenoko io tsy vilim-bola dra gozao lavenoko io dra tondrahindrano. Fa isio rano avao gn'amorony WC egny dra fa mandeha mangery amizay hanao fa laha tamy fangariana io dra fa misapy amy fotony kafe egny avao ny tavoahangy dra fa pare hanao manasa tagnany eny fa malio hanao laha atao. Honan'izay hihinakany indrindrandrindra fa sika manana an'ity kiboty sika tahoko mihira amy fotaky io agny mamany mahirany avao gn'amaniny misapataina koa ho agny dra fa maloto aby an'izay mba tokony ho sasasika ny tagnan'izanasika alohan'ny hihinakany. Tsy gnan'ny zaza fa dria gn'atsika be sasao avao koa. Zay zao mba tiako ampitapita amitsika. Misaotra tompo. Mety mbo maly zay koa. Mety. Misaotra aminao mamany fa zaho aza dia tena mampanahelo anahy ny kasiky ny WC simba io. Aza agnatiny amizao magnamboa sao amizao dia tena haritsaretiko zany raha satria magnome fahadiovagna raha io. Manahelo misy aho ny raha tamin'ny ribany mikasiky ny WC igny amin'ny fotoana zao. Amizao hanao fa magnamboasa. Magnamboasa zao dia zay le sakoasy be ity. Iza se lay gn'agnaranao azafady? Iavoloma gn'agnarako. Haviloma gn'agnaranao. Eh. Hanao zao mipetraky masina keto. Mipetraky masina keto misy anahy. Mba azonay aty zao zay WC-nao zay sa tsy azo aty fa mba ho tifiry ka sary WC-nao zay lay hanao. Dia tonga dia azo aty raha. Saotra anao raha. Dia tena isora hanao mba miezaka kiakiaka heky Haviloma. Ino gn'ahinjareo rotia? Kafe. Kafe anjareo? Eh. Io fa hay tokoa ny kafe io? Tsy misy taitra azy? Eh. Ino tsy nampisy taina azy? Mialy WC aminjareo? Eh. Eza misy anjareo? Iza gn'agnaranao? Soagnatena. Iza koa agnarany raiky eo? Faro. Agnarany raiky eo koa? Zaramena. Agnarany raiky eo koa? Mezeline. Agnarany raiky eo koa? Anao. Nasoa. Ay agnarany raiky eo koa? Naftaline. Raiky lehilahy io? Lebolo. Raiky eo koa? Manazana. Iza koa raiky eo? Fandaline. Iza koa raiky eo? Jezi. Iza koa raiky eo? Nava. Iza koa raiky eo? Sina. Atia koa aby kafe azonareo? Izy. Indazon'ny ray aman-dreninareo io androny? Eh. Ay zay sika angliana igny etiky io. Na ny tananjareo na ny etiny ny kafe anjareo ty ka ny kafe anjareo fa hay tokoany. Eh. Zao se nagnamboatry WC tamin'ny ombiana avy koa nanjareo. Fa herinandro nagnamboarana herinandro. Anjareo ô. Eh. Ay tony simban'ny rivotra igny izy io e. Misy eky izy taloha dia namboariny ndraiky amizay. Ay. Zay aby zao na ny ray aman-dreninareo nagnay WC. Eh. Misaotra. Misaotra aminareo nagnazava ny raha maloto amin'ny toerana amin'ny raha amin'ny tanàna. Fa izay zany mahasoa ny fahazavana amizay ô. Mizaka ny raha maloto amizay ô. Fa da hainy zay. Da amboarina amin'ny ny amizao. Ny WC zay ô. Sika zalahy mampiasa abonné ny arety fivalagna. Faly miarahaba ny ONG, izahay tanora FTTF, harabaina soa ONG, amin'ny fetin'ny WC, fitiavanay mafaly fo, fa izahay mpanamora mazoto, fitiavana ho anay mafaly fo, zahay mpamandroso, fitiavanay mafaly fo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalipo zahay fa mandroso. Jamalio aby fatrange, Jasimar karia sip kafe. Izahay tamin'ny osiny tany, fa ny sitraponay ny ay. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso. Faly miarahaba ny ONG, izahay tanora FTF. Arabana soa ONG, amin'ny fetin'ny WC. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso. Jamalio aby fatrange, Jasimar kariang sip kafe. Izahay tamin'ny osiny tany, fa ny sitraponay ny ay. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso. Fitiavanay mafalifo, fa izahay mpanamora mazoto. Fitiavanao anay mafalifo zahay fa mandroso.